really, really good to be back again. तपाईहरुकोमा आज म फेरि फर्केर आउनु पाउँदा धेरै खुसी लागेको छ. Hope you guys are enjoying this show. हामी आशा राख्दछौ कि तपाईहरुले यी कार्यक्रमहरु हेरेर रमाइरहनु भएको छ. Because we believe this is your show called Born to Win. किनकि हामी विश्वास गर्दछौ यो तपाईहरुकै कार्यक्रम हो Born to Win. Please let us know how things are going with you after watching this show and program. हामीलाई जानकारी दिनुहोस् कृपया कि यो कार्यक्रमहरू हेरेर तपाईहरुको जीवनमा कस्तो के भइरहेको छ. Please write to us or you could call us at the given address at the bottom. यहाँ दिएको एड्रेसमा कृपया हामीसँग पत्रचार गर्नुहोस् अथवा हामीलाई फोन गर्न सक्नुहुन्छ. One thing I would like to tell you is please don't worry. एउटै कुरा हामी भन्न चाहन्छौ तपाईहरुले कृपया चिन्ता नगर्नुहोस्. I know maybe you are going through some problem in life, but I would like to once again tell you, you don't have to worry because there is a help coming for you. होला तपाईहरुको जीवनमा धेरै समस्याहरु तपाईहरुले झेलिरहनु भएको छ तर तपाईहरुले चिन्ता गर्नु पर्दैन किनकि तपाईहरुको उपाय छ. Don't lose hope. आशा नमार्नुहोस्. Don't give up. हार नमान्नुहोस्. You know, you don't give up because one thing I like about Jesus is He calls himself to be our friend. हामी हार खानु मिल्दैन किनकि एउटा कुरा मलाई मन पर्छ येशूले भन्नु भएको छ उहाँले आफूलाई हाम्रो मित्र भन्नु भएको छ. I like the way Jesus constantly moved in the life of the people. मानिसहरुको माझमा येशू कसरी हिँडुल गर्नुभयो त्यो हेर्दा मलाई धेरै खुसी लाग्छ रमाइलो लाग्छ. He would go to the broken hearted and he would encourage them, he would hug them. उहाँ हृदय भाँचिएका मान्छे मानिसहरूको माझमा जानुहुन्थ्यो अङ्गाल्नुहुन्थ्यो. So whenever he would see the sick people, he would be moved with compassion and love for them. रोगीहरूलाई देख्दा उहाँ दयाले भरिनुहुन्थ्यो प्रेमले भरिनुहुन्थ्यो. He would touch them and heal them and set the people, those who were under the demonic power, free. उनीहरूलाई उहाँले छुनुहुन्थ्यो र निको पार्नुहुन्थ्यो समस्यामा परेकाहरू बन्धनमा परेकाहरूलाई छुटकारा दिनुहुन्थ्यो. So he was called the friends of the people. त्यसैकारण उहाँलाई मानिसहरूको मित्र भनियो. Especially he was a friend of people having a lot of trouble in life. विशेष गरी उहाँ समस्याले भरिएका मानिसहरूको मित्र हुनुहुन्थ्यो. People would come to him and instantly he would give them the answer that they would be looking for. उहाँ कहाँ मानिसहरू आउँथे र तुरुन्तै मानिसहरूले उहाँबाट उत्तर पाउँथे. So he wants to be your friend. र त्यसरी नै आज उहाँ तपाईहरूको पनि मित्र बन्न चाहनुहुन्छ. He wants to help you. तपाईहरूलाई मदत गर्न चाहनुहुन्छ. So can you imagine the creator of the whole universe wants to be your friend? के तपाई कल्पना गर्न सक्नुहुन्छ सारा सृष्टिको मालिक सृष्टिकर्ता तपाईको मित्र बन्न चाहनुहुन्छ. So if he wants to be your friend, यदि उहाँ तपाईको मित्र हुन चाहनुहुन्छ भने then who can or what can be against you? त्यसो हो भने के कुरा तपाईको विरुद्ध खडा हुन सक्छ? Nothing can be against you. कुनै पनि कुरा तपाईको विरुद्ध खडा हुन सक्छ. No matter how big the problem, जतिसुकै ठूलो समस्या किन नहोस्, your problem will not be able to destroy you because you have a best friend called Jesus. तपाईको कुनै पनि समस्याले तपाईलाई ध्वंस पार्न सक्दैन किनकि तपाईको एउटा असल मित्र छ जसको नाम येशू हो. Come on, cheer up. त्यसैकारण अब रमाउनुहोस्. He's here to help you. उहाँ तपाई कहाँ आउनु भएको छ मदत गर्नलाई. He wants to be with you. तपाईको माझमा उहाँ हुन चाहनुहुन्छ. The other name of Jesus is called Emmanuel. उहाँको अर्को नाम Emmanuel हो. God with us. त्यसको अर्थ परमेश्वर हाम्रो माझमा. He wants to be with you. उहाँ तपाईको माझमा तपाईसँग हुन चाहनुहुन्छ. He wants to help you fight the battle of your life. तपाईको जीवनको लडाई लड्नको लागि तपाईलाई सहायता गर्न चाहनुहुन्छ. And he wants to prove you that he has created you to win the battle of your life, not lose it. र उहाँले यो प्रमाणित गर्न चाहनुहुन्छ कि तपाईलाई हरेक लडाई जित्नको निम्ति सृष्टि गर्नुभएको हो, हार्नको निम्ति होइन. Come on my friends, let's go ahead and see what he has to tell us today. आउनुहोस् प्यारा मित्र हो आज परमेश्वरले हामीलाई के भन्न चाहनुहुन्छ हामी हेरौँ. Friends, greetings in the name of Jesus. प्यारा मित्र हो येशु ख्रीष्टको नाममा अभिवादन. We are so excited to come to you through this program. यो कार्यक्रमद्वारा तपाईहरुको माझमा आउनु पाउँदा हामी धेरै खुसी छौँ. This program is specially designed to bless you and me.
यो कार्यक्रम विशेष गरी तपाई र मलाई आशिष दिनुको निम्ति तयार पारिएको हो. That's why we call this program Born to Win. त्यसैकारण यो कार्यक्रमलाई हामी Born to Win अर्थात् जित्नुको निम्ति जन्मिएका हौ भनी भन्दछौं. Because we believe God has designed us in such a special way. किनकि हामी विश्वास गर्दछौं परमेश्वरले हामीलाई विशेष रूपमा बनाउनु भएको छ. That he wants us to win all the battles of our life. कि उहाँले चाहनुहुन्छ हाम्रो जीवनको हरेक लडाई हामीले जितेको. God is our wonderful heavenly father. He is very good. Parmeshwar hamro asal swargiya pita hununcha wa ati bhalo hununcha. There is a saying that says God is good all the time. Euta bhanai cha ki jasle bhandacha Parmeshwar sadai bhalo hununcha. Today I want to help you see some of the goodness of God. Aaja Parmeshwar ko kehi bhalai haru tapai ra hamile dekheko ma chahanchu. Let's read from the word of God, the book of Psalms. Aunus hami bhajan sangra bata padhau. Psalms 34 verse 8. Bhajan sangra 34 ko 8 pad. It says, "Oh, test and see that the Lord is good." Parakh garera hera param prabhu bhalo hununcha. Oh, test and see that the Lord is good. Parakh garera hera param prabhu bhalo hununcha. No, the Bible is telling us we need to really test and see. बाइबलले भन्दछ हामीले पारख गरेर अर्थात् चाखेर हेर्नु पर्छ. You know there is another scripture in the Old Testament where God says you can test me and try me. अर्को एउटा पद पनि छ बाइबलमा जहाँ भनिएको छ तिमीले मलाई जाँचेर हेर्न सक्छौ. And here God is trying to tell us if you test me and try me in the financial area you will see how good I am that I want to bless you financially so much. र एउटा विशेष क्षेत्रमा भनिएको छ यदि तिमीहरूले मलाई आर्थिक क्षेत्रमा जाँचेर हेर्यो भने देखिन म तिमीहरूलाई प्रशस्त आशिष दिने छु. God is very concerned about our financial issues. परमेश्वर हाम्रो आर्थिक क्षेत्रलाई लिएर अति नै उहाँले वास्ता गर्नुहुन्छ. We know today many people in the world they are having hard time financially. हामीलाई थाहा छ आज संसारमा मानिसहरूले आर्थिक अप्ठ्यारोपनहरू झेलिरहेका छन्. Some people are you know totally giving up they are even killing themselves because their businesses are going down. आज कति मानिसहरूले आफूले आफूलाई मारिरहेका छन् किनकि उनीहरूको व्यापार अब But God is challenging us. I want to bless your business. I want to bring you up in your financial area. तर परमेश्वरले हामीलाई चुनौती दिइरहनु भएको छ कि उहाँले हामीलाई उचाल्न चाहनुहुन्छ र आर्थिक क्षेत्रमा उहाँले हामीलाई आशिष दिन चाहनुहुन्छ. Let me quickly read that out to you. आउनुहोस् मलाई छिटै त्यो क्षेत्र त्यो खण्ड पढ्न दिनुहोस्. You know, we will base all our sayings, you know, the teachings on the word of God. हाम्रा सबै शिक्षाहरू हाम्रो भनाइहरू हामी परमेश्वरको वचनमा नै आधारित राख्नेछौँ. Because I believe the word of God will never lie, the word of God will never fail us. किनकि म विश्वास गर्दछु परमेश्वरको वचनले कहिले झुट बोल्दैन र हामीलाई कहिले पनि चुक्न दिँदैन. That's why Jesus said heaven and earth will pass away but the word of God will never pass away. त्यसै कारण बाइबलले भन्दछ स्वर्ग र पृथ्वी टलि जानेछ तर परमेश्वरको वचन कहिले पनि टलेर जाने छैन. So here you can read from your Bible Malachi 3. तपाईले मलाकीको 3 अध्यायबाट पढ्न सक्नुहुन्छ 3 अध्यायको. I will try to just read you one sentence. एउटा मात्रै वाक्य म पढेर सुनाउन चाहन्छु. You can read the whole chapter. तपाईले पूरा अध्याय पढ्न सक्नुहुन्छ. I want to only help you see one area where God is challenging us in the area of finance. एउटै क्षेत्रमा तपाईहरुलाई देखाउन चाहनुहुन्छ जहाँ परमेश्वरले आर्थिक क्षेत्रमा उहाँले हामीलाई चुनौती दिन चाहनुहुन्छ. All right, this is Malachi 3 chapter 3 verse 10. या मलाकी 3 को 10 मा भनिएको छ. Here God is trying to help us see how he wants to bless us financially. या परमेश्वरले हामीलाई देखाउन चाहनुहुन्छ कि कसरी उहाँले हामीलाई आर्थिक क्षेत्रमा आशिष दिन चाहनुहुन्छ. He is giving us a condition and he is telling us you need to bring your tithe into the storehouse. उहाँले यहाँ उहाँले एउटा शर्त राखिदिनु भएको छ. उहाँले भन्नुभएको छ तिमीहरूका दशांश बेटीहरू ढुकुटीमा ल्याओ परमेश्वरको घरमा ल्याओ. I know everybody you know don't understand concerning what tithe is. मलाई थाहा छ कति मानिसहरूलाई दशांश के हो भन्ने कुरा उनीहरूले बुझ्दैनन्. Anyway, for now, let's leave that aside and go a little bit down. त्यो क्षेत्रलाई अहिलेको लागि छोडिदेऊ हामी अझै केही खण्ड तल जाउँ. So there is an area where he's saying, if you prove me now, means if you do what I'm saying now.
यहाँ भनेको छ तिमीहरूले मलाई प्रमाणित गर्यो भनेदेखि अर्थात मैले भनेको कुरा तिमीहरूले मान्यो भनेदेखि He is saying, if you do what I'm saying, I will surely bless you financially. उहाँले भन्न चाहनु भएको चाहिँ यदि मैले भनेको कुरा तिमीहरूले गर्यौ भनेदेखि म तिमीहरूलाई आर्थिक क्षेत्रमा आशिष दिनेछु. So, you know, God is concerned about all the areas of our life. परमेश्वर हाम्रो जीवनको हरेक क्षेत्रमा उहाँले अतिवास्ता गर्नुहुन्छ. He wants to bless us in all the areas of our life. उहाँले हाम्रो जीवनको हरेक क्षेत्रमा आशिष दिन चाहनुहुन्छ. He doesn't want to see us struggling in any areas of our life. हाम्रो जीवनको कुनै पनि क्षेत्रमा हामीले संघर्ष गरेको उहाँ देख्न चाहनुहुन्न. Why does he want to help us? किन उहाँले हामीलाई आशिष दिन चाहनु सहायता गर्न चाहनुहुन्छ? Because he is a good father. किन उहाँ असल पिता हुनुहुन्छ? He is a good father and in every area like you know our natural father how our natural father wants to see the children good and happy in all areas. उहाँ हरेक क्षेत्रमा अति नै भलो हुनुहुन्छ. एउटा प्राकृतिक बुवा जस्तै जसरी एउटा प्राकृतिक बुवाले आफ्नो छोराछोरी हरेक क्षेत्रमा असल भएको उहाँले उनले देख्न चाहन्छन् त्यसरी नै For example, I am a father and she is a mother. उदाहरणमा उहाँ बुवा हुनुहुन्छ म मुवा हुँ. We have four kids. हाम्रो चार जना छोराछोरीहरू छन्. And we want our children to all the time, you know, have the best. र हामी चाहन्छौ हाम्रो छोराछोरीहरूले सधैँ असल कुरा पाएको. We don't want them to see struggling in any areas of their life. उनीहरूको जीवनको कुनै पनि क्षेत्रमा संघर्ष गरेको हामी चाहदैनौ. We want to see them happy and you know doing well in every areas of their life. उनीहरूको जीवनको हरेक क्षेत्रमा एकदमै असल र राम्रो भएको हामी चाहन्छौ. So we are constantly after their you know well-being. र यसरी निरन्तर उनीहरूको भलाइ And constantly we are thinking, what could I really do good for my son or for my daughter, you know? र हामी निरन्तर सोचिरहेका हुन्छौँ कसरी म मेरो छोराको छोरीको जीवनमा असल कुराहरू ल्याइदेऊ असल गरौँ. And we make different plans to, you know, bring success in their life. र विभिन्न योजनाहरु बनाउँछौ उनीहरुको जीवनमा सफलता लिएर आउनको निम्ति. So just imagine we earthly father and mother if we do that how much our heavenly father is will be concerned. त्यसै कारण कल्पना गर्नुहोस् यदि हामी संसारका मुवा बुवाले पनि यति साह्रो वास्ता गर्छौँ भने कति मात्रामा अझै स्वर्गीय पिताले हाम्रो जीवनको कुरालाई लिएर वास्ता गर्नुहुन्छ होला. You know, our heavenly father is constantly in the business of showing his goodness. हाम्रो स्वर्गीय पिता उहाँको भलाइ देखाउनको निम्ति निरन्तर लागिरहनु भएको छ. You know, it goes to the extent where one day when he sees we mankind in trouble and in problem, र यतिसम्म कि उहाँले जब मानिस जाति समस्यामा सङ्घर्ष गरिरहेको लडिरहेको उहाँले देख्नुभयो. He decides to leave everything. उहाँले सबै कुरा त्याग्ने निर्णय गर्नुभयो. He decides to leave his glory and power and honor. उहाँको महिमा उहाँको शक्ति र उहाँको आदर त्याग्ने निर्णय गर्नुभयो. And he decided, you know, to come down into this world to help you and me. र यस पृथ्वीमा तपाईँ र मलाई सहायता गर्नुको निम्ति आउने निर्णय गर्नुभयो. So he came down like a humble servant. एउटा नम्र सेवक बनेर आउनुभयो. You know, he came to help you, but at the same time, he came down with all humbleness. He came down and he was born in a stable. र उहाँ यति नम्र भएर आफूलाई यति नम्र तुल्याएर आउनुभयो र उहाँ एउटा गाईको गोठमा जन्मनुभयो. All this he did just to help you see how much he loves you and how good he is towards you. यी सबै कुराहरू उहाँले गर्नुभयो एउटै कुरा देखाउनको निम्ति कि हामी प्रति र हामीलाई उहाँले कति भलाइ गर्नुहुन्छ. And later when he when you know Jesus and later when he came to the age of 30 जब येशु 30 वर्षको हुनुभयो then he goes out into the world and he starts to help the dying humanity र वहा संसारमा गएर मरिरहेका मानिसहरूलाई सहायता गर्न थाल्नुभयो. He would see people you know in many different troubles sickness and all demonic possession र वहाले मानिसहरू सन् शैतानबाट पेलिएका र समस्यामा परेका उहाँले देख्नुभयो. So he would touch them and heal them and set them free. र उहाँले त्यस्तो स्थितिमा उनीहरूलाई छुनुहुन्थ्यो र निको पार्नुहुन्थ्यो छुटकारा दिनुहुन्थ्यो. Constantly you know he would show the goodness that he had for the people. र निरन्तर उहाँमा मानिसहरू प्रति भएको भलाइ देखाउन थाल्नुभयो र देखाउनुहुन्थ्यो. And then let me read you another Bible verse, the book of John chapter 10, verse 10. र म अर्को एउटा खण्ड मलाई पढ्न दिनुहोस् यूहन्ना 10 को 10. I think verse 10, I have already told you. Let me read verse 11. 10 मैले भनिसकेको छु 11 मलाई भन्न दिनुहोस्. And here it says, I am the good shepherd.
यहाँ भन्नुभएको छ म एउटा असल गोठालो हुँ. I am a good shepherd. म एउटा असल गोठालो हुँ. And let us go quickly and see the work of a good shepherd. We will read the book of Psalms again. र आउनुहोस् हामी छिटै हेरौँ एउटा असल गोठालोको काम के हो. भजन संग्रह हामी फेरि जाने छौँ. Psalms 23. भजन संग्रह 23. I hope many of you know this Bible verse well. मलाई लाग्छ तपाईहरु कति जनालाई यो राम यो खण्ड राम्रोसँग थाहा छ. You know, here it is revealed the goodness of God. यानी रे परमेश्वरको भलाइ प्रकाशित पारिएको छ. So it says, you know, the Lord is my shepherd. Jesus is my shepherd. या भनेको छ परम प्रभु मेरा गोठालो हुनुहुन्छ. येशु मेरो गोठालो हुनुहुन्छ. Because now he is my shepherd, I will not lack anything. अब उहाँ मेरो गोठालो हुनुभएको लागि मलाई कुनै पनि कुराको अभाव हुँदैन. It means whatever that I need, I will have it. त्यसको अर्थ जे कुराको मलाई खाँचो छ मैले त्यो प्राप्त गर्न सक्छु. Because he will provide. किनकि उहाँले नै त्यो कुराहरू मलाई दिनुहुनेछ. He is a great provider. उहाँ हामीलाई दिने हाम्रो खाँचो पूरा गर्ने परमेश्वर हुनुहुन्छ. No, I want to ask you, what do you really need today? आज म तपाईहरुलाई सोध्न चाहन्छु, आज तपाईहरुलाई के कुराको आवश्यकता छ? What is your need? तपाईको खाँचो के हो? You need to know that there is a good shepherd. तपाईले थाहा गर्नुपर्छ कि एउटा असल गोठालो हुनुहुन्छ. Who loves you so much that he really wants to provide you. उहाँले तपाईहरुलाई यति प्रेम गर्नुहुन्छ कि साच्चै पनि तपाईहरुको खाँचो पूरा गर्न चाहनुहुन्छ. You don't have to struggle concerning whatever the need you have. तपाईको कुराहरुलाई तपाईको खाँचोलाई लिएर तपाईले संघर्ष गर्नु पर्दैन. The only thing that you need to do is just, you know, you need to call out and say, "Oh my good shepherd, please come and help me." तपाईले एउटै काम गर्नुपर्छ र भन्नुपर्छ कि हे मेरो असल गोठालो आउनुस मलाई सहायता गर्नुहोस्. Just be like a child and open up yourself and say, "Oh my good shepherd, come and help me." तपाईँले केवल यही भन्नुपर्छ कि ओ एउटा बालक जस्तै मेरो असल गोठालो आउनुहोस् मलाई सहायता गर्नुहोस्. I remember once I was very sick and I was dying. मलाई याद छ एक समय म एकदमै रोगी भएर मरिरहेको थिएँ. And I knew I had no way out. र मलाई थाहा थियो मेरो कुनै पनि उपाय थिएन. Because I was on drugs for 18 years of my life. किनकि मेरो जीवनको 18 वर्ष मैले लागू पदार्थमा बिताएको थिएँ. Doctor had given me up to die. डाक्टरले मलाई मर्न छोडिदिएको थियो. Then I remember one morning somewhere around 4 o'clock in the morning. र मलाई याद छ बिहान 4 बजेको समयमा. You know, I was on my bed. म मेरो ओछ्यानमा थिएँ. I was so, you know, I was so a kind of very discouraged. म अति नै हतोत्साहित भएको थिएँ. Because it was really hurting, my whole body was hurting and I knew I was dying. किनकि म अति नै दुखित भएको थिएँ, मेरो सबै शरीर नै दुखेको थियो, मलाई थाहा थियो म मरिरहेको थिएँ भनेर. Then I called out and I said, God, if you are there. र मैले पुकारेर उहाँलाई पुकारेर भने परमेश्वर तपाईँ त्यहाँ हुनुहुन्छ भने. Why don't you do something? किन तपाईँले केही गर्नुहुन्न? My, you know, the pain is unbearable. यो दुखाइ अति नै असहनीय छ. I can't bear it anymore. अब म सहन सक्दिन. I said you better heal me or you better kill me. र मैले भने मलाई कि त बचाउनु होस् निको पार्नुस् कि त मलाई मारिदिनुहोस्. Do something. केही गर्नुहोस्. And then, you know, I heard a voice. अनि मैले एउटा आवाज सुने. That said. त्यो आवाजले भन्यो. I am the God that healeth thee. म नै त्यही त्यो परमेश्वर हुँ जसले तलाई निको पार्छ. When I heard that voice, जब मैले त्यो आवाज सुने, I was shocked. म छक्क परे. Because the voice gave me a kind of a strength and joy. किनकि त्यो आवाजले मलाई एउटा प्रकारको बल दियो र आनन्द दियो. It gave me a hope. त्यो आवाजले मलाई आशा दियो. And then I started to feel that I don't have to die of this sickness. र मैले महसुस गर्न थाले कि अब यो रोगले म मर्नु पर्दैन. Then, you know, I thought in my heart, you know, there is somebody out there who wants to help me. र मैले मेरो हृदयमा महसुस गर्न थाले कि ओ त्यहाँ कोही हुनुहुन्छ मलाई सहायता गर्न चाहनुहुने. Somebody is trying to reach out to me. कोही म कहाँ आएर मलाई सहायता गर्न चाहिरहनु भएको छ. Somebody wants to do good to me. म प्रति कसैले भलाइ गर्न चाहिरहनु भएको छ. Then one day I found a book. र एक दिन मैले एउटा पुस्तक पाए. And in the book it was written. र त्यो पुस्तकमा यसरी लेखिएको थियो. Healing belongs to all. चंगाई सबैको निम्ति हो. I started to read. र मैले त्यो पढ्न थाले. The more I read. जति धेरै मैले पढे. I could see the goodness of God for me. र उहाँको परमेश्वरको भलाइ मैले देख्न थाले म प्रति. Oh, I could see that there is no point for me to die of this sickness. I mean,
I don't have to die of this sickness. र मैले यही कुरा देख्न थाले कि मेरो यो रोगले म मर्नु पर्दैन रहेछ. Oh, I can be healed. म निको हुन सक्छु. Then I found a Bible verse where it says Jesus came into this world and took all my sicknesses and he went to the cross. Now I don't have to die of the sickness. र मैले यो देखे कि ओ यीशु ख्रीष्ट यस पृथ्वीमा मेरो निम्ति आउनु भएको रहेछ. मेरो रोग लगेर उहाँ क्रूसमा मर्नु भएको रहेछ. अब म यो रोगले मर्नु पर्दैन. Oh, I could see his goodness, how much he loved me that he took away my sicknesses on the cross. र मैले उहाँको यति धेरै भलोपन देखे कि मेरो सबै रोग र पाप लगेर क्रूसमा मरेको मैले देखे. So as I started to read again and again, I read that small book for many times. र त्यो पुस्तक मैले घरी पढे. The more I read, जति धेरै मैले पढे, the more excited I got. त्यति नै उत्साहित म हुन थाले. Then suddenly I found faith rising in me. र अचानक विश्वास म भित्र जागेको मैले थाहा पाए. When I saw the goodness of God. जब मैले परमेश्वरको भलोपन देखे. Then I said, Lord, thank you. र मैले भने परमेश्वर धन्यवाद. Thank you for taking away my sicknesses. धन्यवाद मेरो पापहरू लगिदिनु भएको लागि. Thank you for taking away my sicknesses and diseases. मेरा रोगहरू लगिदिनु भएको लागि तपाईलाई धन्यवाद. You know, then I said, Lord, if you have taken away the sicknesses, I don't have to die of this sickness anymore. यदि तपाईले मेरा रोगहरू लगिदिनु भएको छ भने अब त्यो रोगले म मर्नु पर्दैन. And something told me. र केही कुराले मलाई भन्यो. If you really believe. यदि तैले विश्वास गर्छस् भने. Now come out of your bed. तेरो ओछ्यानबाट अब बाहिर निस्कि. And walk. र हिँड. It has been my friends for 23 years. I came out of that bed and I'm still walking. Mera mitra ho aaja 20 barsha bhaisayeko cha tyo chhan bata 23 barsha bhaisayeko cha ma tyo chhan bata bahira niskeko ra aaja samma pani ma hidiraheko chu. And now I, you know, I'm completely healed. Ra hernos ma aaja purna ruple niko bhaeko chu. I'm completely delivered. Ma purna ruple swatantra bhaeko chu. That's the goodness of God. यही नै परमेश्वरको भलाइ हो. And that's the goodness that God wants to, you know, reveal it in your life. र यही नै भलाइ आज तपाईको जीवनमा परमेश्वरले देखाउन चाहनुहुन्छ. So today he wants you to keep one thing in mind. र आज एउटा कुरा तपाईले आफ्नो विचारमा राखेको उहाँ चाहनुहुन्छ. That God is good. कि उहाँ भलो हुनुहुन्छ. All the time. हर समय. He is for you. उहाँ तपाईको निम्ति हुनुहुन्छ. Bible says I want to be for you. I want to be with you. I want to walk with you. उहाँले भन्नुहुन्छ म तिमीहरुको निम्ति हुँ, तिमीहरुसँग हुँ, छु र म तिमीहरुसँगै हिँडुल गर्न चाहन्छु. My friends, I want to tell you, you don't have to be discouraged. म प्यारा मित्र हो, म भन्न चाहन्छु कि तपाईहरु हदउत्साहित हुनु पर्दैन. You don't have to give up. अब हार्नु पर्दैन. There is somebody. कोही हुनुहुन्छ त्यहाँ. His name is Jesus. उहाँको नाम येशु हो. Hallelujah. Hallelujah. So what I will do is I will continue more in our next lesson. Arko hamro lesson ma feri ajhai nirantar ta dinechu. But before I close down. Aaja ko nimti bandha garnu bhanda agi. I would like to pray the goodness of God to be revealed in your life. परम प्रभुको भलाई तपाईहरुको जीवनमा प्रकाशित होस् भनी म प्रार्थना गर्न चाहन्छु. Father God, in the name of Jesus. येशू ख्रीष्टको नाममा हे पिता. Right now I ask of you. आज म तपाईसँग माग्दछु. Those who are watching this program, oh God. यो कार्यक्रम हेरिरहनेहरुलाई. Lord, I pray that let your goodness be revealed to them. म प्रार्थना गर्दछु हे परम प्रभु तपाईको भलाई उहाँहरुको जीवनमा प्रकाशित होस्. Touch them. छुनुहोस्. Heal them. निको पार्नुहोस्. Set them free. उनीहरुलाई छुटकारा दिनुहोस्. And let your goodness be seen. तपाईको भलाई देखा परोस्. So that they will know that there is somebody who loves them. ताकि उनीहरुले थाहा पाउनेछन् कि त्यहाँ कोही हुनुहुन्छ जसले उनीहरुलाई प्रेम गर्नुहुन्छ. In Jesus name. येशूको नाउँमा. Hello my friends, I believe God has blessed you. मलाई विश्वास छ मित्र हो कि परमेश्वरले तपाईलाई आशिष दिनुभयो. Because we are all born to win. किनकि हामी सबै जित्नुको निम्ति जन्मिएका छौं. If God is with you. यदि परमेश्वर तपाईसँग हुनुहुन्छ भने. Who or what can be against you? को र के तपाईको विरुद्ध खडा हुन सक्छ? Nothing. कुनै पनि कुरा खडा हुन सक्दैन. Be blessed. आशिषमय हुनुहोस्. See you soon. छिटै भेट्नेछौँ. Because we are born to win. किनकि हामी जित्नुको निम्ति जन्मिएका छौँ.